Góðan og blessaðan daginn. Eins og er ég staddur á Hvolsvelli á svona íþróttasvæði. Það alltaf fótboltamörk hérna. Og ég var að koma sundi og á meðan ég bíði eftir kæristunni að þá datt mér hugað kom að halda áfram sem pælingum mínum. Og það sem ég datt í hug að fjalla núna á valdi mitt meðan hátt er okkar persónulega gulrót sem ég kýs að kalla. Eins og að asnar eru oft látnir elta gulrót til að draga vagn, að þá þurfum við stundum einhvers konar gulrót til þess að gera það sem við þurfum að gera. Ég man eftir í grunnskóla þá var svo gulrót var yfirleitt einhvers konar hræðslu áróður. Þú verður að gera þetta annars bara derðu fátækur og einmana. Við veitum vonandi betur í dag. En oft getur okkar persónulega gulrót verið frábrugðin þeirri opinberu. Eða af hverju gerum við það sem við gerum. Og þessi gulrót getur líka verið síbreytileg, hún getur breyst frá degi til dags. Og það er okkar að finna hvaða gulrót hendar okkur í hvert skiptið. Er það eitthvað svona stór gulrót, langtíma gulrót, staða í symfóníuhljómsveit, einhver kennslustaða, eitthvað ákveðið starf sem sagt. Er það eitthvað ákveðin tilfinning, það verður hamingjusamur? Er það sigurviljinn að vinna aðra? Að hvað sem það er sem mótiverar okkur til þess að gera það sem við viljum gera og til þess að gera það betur, allt er það jákvætt. Og það sem virkar fyrir mig þarf ekki að virka fyrir þig. Og fyrst ég er nú að tala gulrætur. Lögurinn og gulrót er dálítið merkileg. Af því að yfirleitt að þá er hún svona við þar sem grasið er eða grænadótið. Það er yfirleitt þykkasti parturinn og gulrót og svo fer hún svo nokkurt veginn. Mjókkar hún smátt og smátt. Að tala einhverja svona hérna fullkomnu gulrót, hérna teiknimynda gulrót. Gulrót teiknimyndana. Og við pælum í að þannig er sound yfirleitt. Við hugsum eðlis lögmál sound eða hljóðs. Ef ég til dæs bara smellið saman puttum. Að þá finnum við að það er einhvers konar högg eða impuls sem er byrjurinn á hljóðinu og svo bara ferða til baka. Deyr það út. Það fer svo eftir efninu. Þess að ef ég slæ, ég hef sjálfum að selspitt og svo gera það svona að þá deyr það leið. Ef ég gera það sama á básúnuna þá lifir það lengur. En hreyfingin var svo sama. Að ég sleppti hljóðinu, ég sleppti því lausu og lét því bara lifa á eigin forsendum. Og þannig virkar heilbrigð braspilamennska líka.
að við leifum sándinu nokkuð vinna að deyja út. Við, veist, hvað skal segja á ensku, rounded brass playing. Rúnum nótunar af. Og Joe, Onibene, alltaf að það var eitthvað nefnir svona áherslur. Hvað sem það er, hvað myndrænt, það er sem kveikir þessa tengingu, það er það bara gott að blessa. Það sem ég ætla að gera núna er að, og þetta eru fyrstu nótur dagsins hjá mér, en, og það er frekar kalt, en ætla ekki að spila lengi, en það sem ég ætla bara að gera er að, spila nokkra tóna, stuttar nótur og það sem ég ætla ímyndi mér er það að ég er bara að henda einhverjum bolta og mislangt og eftir því sem boltinn er, eftir sem ég kasta boltanum lengra, því lengur lifir sandið, því sem ég kasta hann styttra, því styttra lifir það. En ég nota orðið lifa, ekki íta, þannig við þurfum ekki að íta sandin áfram, heldur við sleppum því. Og við sem hátt gætu hugsaðum þannig að við sem spilum ekki í gegnum básónuna, heldur meira í gegnum höfuðið. Frelsum sandið. Ó. Það er gaman, ég heyri, ég veit ekki hvort þið heyri það. Ég heyri bergmálið úr básunni, úr húsinu, íþróttahúsinu. Þetta er tónlistarskóli, rangæðinga. Tónlistarskóla rangæðinga sem er hann að hinum mig. Og það sem ég er að einhvern veginn hugsa núna er ég er að kasta bolta svona, hvað það segja, 10 metra. Bara stutt. Easy. Athugum ef ég myndi kasta aðeins lengra. Að þá, það sem gerist er það að við gætum að þá verði tónin sterkari en við ætla að hafa sama styrk en bara að vera aðeins lengra. Flug boltans er lengra. Gæti fyrir að spila duett við sjálfa mig við bergmálið. Þannig að það eina sem gerist er að flug boltans, þessari myndlíkingu, er bara lengra. Sjálfsögðu þar maður er, þú veist, ég er ekki að spila eins. Lengri nóta þarf öðruvísi aðdraganda en stutt nóta. En hreyfingin er svo sama. Prófum aðeins lengra. Bara leyfa tónum að lifa. Nóta bene þá er ég að spila án tungu núna.
það sem ég vil svona ég geri það svona helst svona þegar ég að byrja ég sem svo stóra tungu að ég þarf einhvern veginn að hita upp eða leifinni að koma inn síðar eða óþjála tungu, ég held að það sé máli Rómlegra Þetta voru einhverju 40 metrar sem lengd á fjórum slögum við þessum nátt en nú ætlum ég að gera fyrst 10 metra og svo 40 metra og við ætlum að sjá að hreyfingin í sömu ætt en að sjálfsögur svo sama byrjun nótnan ekki eins það getur ekki voru þannig af því að 10 metra kast getur aldrei sviðið 40 metra nema einhverjum svakalegum meðvind Athugum Fyrst 40 metra og svo 10 metra Allt öðruvísi Það láti þetta næja í bíli Takk fyrir að horfa Heyrumst í þér